Jesus really God? Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu ninh za'gengh benx Tin-Hungh fai mv benx oc? Yaac hnamv daaih mbuo maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc maaih camv nzunc haic mbuo hnamv taux Yesu naaic gengh Tin-Hungh fai mv zeiz. Ging-Sou mienh yaac gorngv ninh daaih yiem naaiv baamh gen cuotv seix daaih hnangv oc, nyungc ninh yaac hnangv nor haih benx Tin-Hungh. Mbuo yaac hnangv nor daaih mingh zaangc ninh zuqc hnyouv oc. Liuz nor maaih ziangh hoc fai mbuo nyei siemx fim mau weic zuqc zeqc naanc buangh yiem mbuo nyei maengc camv daaih liuz zoux bun mbuo hnamv taux naaic oc. Yesu naaic gengh Tin-Hungh fai mv zeiz oc? Mbuo sienx jienv ninh, ninh tengx duqv mbuo fai mv duqv oc? Liuz nor zoux bun mbuo nyei hnyouv haih mbungh mbienv fai mbuo siemx fim haih mbungh mbienv yiem mbuo nyei maengc oc. Zoux bun mbuo ganh maiv lamh kaux nyungc aqv. Liuz nor mbuo nyei Ging-Sou mbuo mangc nyei Ging-Sou se yiem Yo^han Sou 1 zaang 1 yiemc lorz 18 yiemc oc. The book of John, chapter 1, verse 1 to 18 oc. So, have you ever wondered Jesus is really the Son of God? Mbuo duqv naaic fai mbuo duqv hnamv nyei fai yiem mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc dongh mbuo buangh zuqc baengc nyei ziangh hoc fai mbuo buangh doic buangh zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc fai oc, mbuo duqv hnamv taux Ziouv Yesu ninh za'gengh benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn nyei fai mv benx oc? Ninh za'gengh duqv zien zeiz Tin-Hungh nyei Dorn nyei fai mv zeiz oc? Yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, mbuo duqv hnamv taux naaic nyei fai? So have you ever wondered, is Jesus really God? Mbuo yaac duqv hnamv taux nyei fai? Yesu ninh cuotv seix yiem maaz-zoh, zungv zuqc daic yiem naaiv baamh gen, oix zuqc mienh zoux doqc, oix zuqc daic. Zoux caux mbuo zuqc nyanc baamh gen nyei hnaangx, zuqc hopv baamh gen nyei wuom, yaac maaih nziaamv oix zuqc cuotv nyei, qiex yaac haih dangx nyei, buonv-sin yaac zuqc biopv njiec ndau nyei oc. Ninh za'gengh benx Tin-Hungh fai mv benx oc? Mbuo hnamv taux naaic, gorngv Ziouv Yesu ninh gengh benx Tin-Hungh nor, hnangv jangx ninh zungv mv zuqc daic oc. Tin-Hungh naaic mv haih daic, qiex mv haih dangx, mienh mv haih zoux doqc, ninh zungv mv haih suei oc. So have it ever come across to you that it is worth it that you have given up your ancestor, your family, and your friends, your relative? Mbuo duqv hnamv nyei fai maaih nzunc baav, laaix mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo benx Yesu nyei mienh liuz, mbuo zungv gorngv, ndoqc haic nyei muoz-doic fai zungv hnamv nzuonx fai? Dongh mbuo guangc jienv loz-jauv mbuo mv mingh oc, mv mingh gorngv fu-sux fai leiz mbuo domh mienh fai mbuo ong-taaix deix wuov oc, mbuo mv gan mbuo loz-jauv aqv. Maaih deix mbuo laaix mbuo sienx Yesu daaih, mbuo nyei muoz-doic dongh mv sienx maaih deix ninh zungv mv lorz mbuo oc. Mbuo jienv muoz-doic, muoz-doic, ziangh doic deix zungv zoqc jienv njiec. Weic zuqc mbuo benx sienx Yesu mienh, mbuo mv zeiz caux ninh mbuo yangh loz-jauv mienh, ninh mbuo zungv mv lorz mbuo, ninh mbuo zungv simv mbuo mi'aqv oc. Mbuo zungv hnamv taux deix jauv fai gorngv, Ov, yie sienx Yesu naaiv, yie za'gengh sienx zuqc fai mv zuqc? Yie benx Yesu mienh naaiv, yie za'gengh sienx zuqc fai mv zuqc? Horpc mv horpc? Yie nyei muoz-doic oc, zungv leih yie, zungv namx yie, zungv maiv caux yie, zungv nangh lorz yie oc. Yie zungv muoz-doic zungv zoqc jienv mingh, a'nziaauc doic zoqc jienv mingh. Mv deix nyei hnamv, mv deix hnyouv haih bieqc taux mbuo nyei hnyouv fai? Haih bieqc taux mbuo nyei siemx fim nyei fai maaih ziangh hoc? Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou naaiv mbuox mbuo oc, our scripture tell us today oc, In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made through him. Without him was not anything that made has been made. In him was life, and the life was the light of men. The light shine in the darkness, and the darkness hasn't overcome it. There came a man sent from God, whose name was John. The same came as a witness, that he might testify about the light, that all might believe through him. He was not the light, but was sent that he might testify about the light. The true light that enlightened everyone was coming into the world. He was in the world, and the world was made through him, and the world doesn't recognize him. He came to his own, and those who were his own didn't receive him. But as many as received him, to them he gave the right to become God's children, to those who believe in his name, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. The Word became flesh and lived among us, We saw his glory, such glory as of the one and only Son of the Father, full of grace and truth. John testified about him. He cried out, saying, "This was he of whom I say, 'He who comes after me has surpassed me, for he was before me.'" From his fullness we all received grace upon grace. For the law was given through Moses. Grace and truth were realized through Jesus Christ. No one has seen God at any time. The one and only Son, who is in the bosom of the Father, he has declared him. Dongh corc maiv gaengh seix lungh seix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc, Doz caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix. Doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuoqc. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh mienh. Njang ziux bieqc hmuangx nyei dorngx, hmuangx yaac maiv haih hingh njang. Tin-Hungh paaiv dauh mienh daaih mbuox heuc Yo^han. Ninh daaih tengx njang zoux zorng-zengx bun maanc mienh haih sienx. Ninh ganh maiv zeiz zoux naaiv njang, ninh kungx tengx njang zoux zorng-zengx hnangv. Naaiv njang se zien haic nyei njang, yaac bieqc baamh mienh, baamh gen ziux njang lungh ndiev mienh maanh. Naaiv Doz yiem baamh gen, Tin-Hungh longc ninh zeix baamh gen, mv baac baamh mienh zieqv maiv duqv ninh. Ninh daaih taux ninh ganh nyei deic-bung, ninh ganh nyei mienh yaac maiv zipv ninh. Mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se maiv zeiz ei baamh mienh nyei nziaamv-fei fai ei baamh mienh nyei eix yungz. Tin-Hungh ganh zoux ninh mbuo nyei Die. Doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Ninh maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc se weic zuqc ninh zoux Zaangc Diex nyei ndoqc Dorn duqv daaih nyei njang-laangc. Yo^han tengx ninh zoux zorng-zengx, ninh heuc jienv gorngv, Yie gorngv jiex nyei wuov dauh se dongh naaiv dauh aqv. Yie daaih ndaangc ninh nqa'haav daaih, mv baac ninh zoux gauh hlo yie, weic zuqc yie maiv gaengh cuotv seix ninh zungv yiem nyei. Ninh nyei en hlo haic ziouc zanc-zanc ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh longc Mose bun mbuo duqv leiz-latc, mv baac longc Yesu Giduc bun mbuo duqv ninh nyei en caux zien leiz. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh, kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. So Jesus was born of the Holy Spirit. He is not born from the seed of man or desire of man. Ih hnoi yie mbuo mangc Ging-Sou mbuo duqv buatc oc, Ziouv Tin-Hungh se benx Doz. Ninh zungv cuotv seix naaiv baamh gen se yiem Doz daaih, Singx Lingh daaih oc, benx Spirit, Singx Lingh, Holy Spirit, Doz oc. Ninh zoux Tin-Hungh. Hnangv Yo^han gorngv naaiv, ninh zungv mv gaengh cuotv seix, ninh mv gaengh daaih ziangh hoc, ninh yiem jienv naaiv ziangh hoc, Yesu weic Ziouv Tin-Hungh, ninh zungv cuotv seix daaih, ninh zungv yiem ndaangc ninh oc, yiem jiez gorn wuov. Dongh Tin-Hungh Die dauh aqv, the Father dauh aqv, ninh seix lungh seix ndau ziangh hoc mbuo Ziouv Yesu yaac yiem jienv ninh ga'hlen caux ninh wuov. Mbuo buatc taux ih hnoi mbuo hiuv taux, zeiz nyei lorqc, Ziouv Yesu ninh yiem naaiv baamh gen, ninh bueix maa zouv, ninh zuqc dingv nzangc jaax. Mv baac ninh se mv zeiz mbuo baamh mienh cuotv daaih benx daaih nyei. Mv baac ninh yiem Doz, yiem Tin-Hungh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec daaih benx nyei oc, benx Doz, benx Spirit nyei daaih oc. Mv zeiz gorngv weic mbuo m'jangc dorn caux m'sieqv dorn maaih daaih nyei, mv zeiz. So acknowledging Jesus is the Son of God and is God. So hnangv nor mbuo zuqc sienx dingc Yaac zuqc laengz zipv, yaac zuqc kaux gorngv Ziouv Yesu, ninh za'gengh zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh yaac za'gengh Tin-Hungh. Weic zuqc ih hnoi mbuo Ging-Sou ninh mbuox mbuo hnangv naaiv, mbuo duqv buatc, mbuo yaac duqv hiuv. Mbuo mv zeiz gorngv la'guaih sienx oc, la'guaih sienx hnangv nyungc. So wrap your faith in that Jesus has died for your sin and now is sitting in at the right hand of God the Father. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc zorqv mbuo nyei sienx fim zorqv bun hnyouv, kaux jienv, sienx jienv oc, gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu, ninh yaac za'gengh duqv daic weic mbuo, weic mbuo ganh nyei zuiz, weic mbuo se goux douz dorngc daaih nyei zuiz, weic mbuo maaih ziangh hoc mbuo m'zing mv muangx waac, m'normh hoz nyei ziangh hoc nyei zuiz, zoux bun mbuo haih piatv ninh nyei hnamv nyei mbuo nyei maengc. Mbuo laengz mbuo yaac zipv. Wuov norm zanc-zanc jaax se mbuo nyei zanc-zanc jaax. Wuov deix nziaamv liouc njiec se mbuo nyei nziaamv liouc njiec bun mbuo. Yaac laengz zipv gorngv mbuo sienx, mbuo yaac kaux gorngv ih zanc ninh se zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung buoz yiem tin-dorngh wuov. Yiem wuov jiu tong caux ninh nyei Die se Tin-Hungh weic mbuo dauh dauh yietc zungv. So accept that you are free from the bondage of sin because the love of your God in Jesus to you. Hnangv nor mbuo yaac zuqc zipv gorngv zuiz mv maaih qaqv yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo loc hnamv taux mbuo nyei zuiz mv norm limc hlo haic, kaux jienv mbuo nyei jaang hniev haic, kaux jienv mbuo nyei zaux hniev haic. Mv norm zuiz naaiv, mbuo nyei Ziouv Yesu ninh njiec naaiv baamh gen daaih ninh tengx mbuo cutv nqoi mi'aqv, zorqv zoi guangc mi'aqv, caeqv nqoi mi'aqv, weic zuqc ninh nyei hnamv bun taux mbuo dauh dauh yietc zungv. Hnangv nor ninh se njiec naaiv baamh gen benx Yesu, benx baamh mienh, oix zuqc tauv baamh gen nyei qiex, oix zuqc maaih nziaamv, oix zuqc liouc, oix zuqc maaih nziaamv, yaac qiex zuqc haih dangx ninh naaiv baamh gen weic ninh hnamv mbuo. So believe in your heart and the calmness of the sea will take away your anxiety. Hnangv nor mbuo nyei hnyouv yaac gengh zuqc sienx, yaac gengh zuqc kaux. Mbuo nyei sienx fim yaac gengh zuqc dingc gorngv ninh gengh zoux mbuo nyei nduqc dauh Ziouv hnangv, ninh gengh zoux mbuo nyei dauh Tin-Hungh hnangv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim dingc ninh zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh yaac gengh zoux Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Ninh yaac gengh zoux Tin-Hungh nduqc Dorn. Ninh nyei baengh orn, ninh nyei sienc, ninh nyei hnamv, dongh nyungc-nyungc dongh mbuo buangh zuqc daaih kuonx mbuo nyei hnyouv, daaih nyauv mbuo nyei nqorngv-famv, zoux bun mbuo bueix mv njormh, nyanc hnaangx nyanc paeqv zaamv nyei, hnangv mbuo symptom COVID nor, nyanc hnyouv haic mv maaih mueiz, tauv qiex yaac kouv, bueix yaac mv njormh. Se gorngv mbuo maaih mv deix nor, mbuo zipv, mbuo laengz zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zipv ninh gorngv ninh za'gengh sin nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh za'gengh benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu. Hnangv nor ninh daaih sienc bun mbuo nyei maengc nyungc-nyungc mbuo buangh nyei sienc njiec nzengc. Hnangv ninh yiem koiv wuom mietc mingh mietc daaih nor, ninh bun nziaaux sienc nzengc, bun wuom sienc, sienc nzengc. Ninh yaac bun mbuo nyungc-nyungc dongh kuonx mbuo nyei hnyouv nyei, maiv gunv haaix nyungc baac, zoux bun mbuo nyei hnaangx kuv bueix mv njormh nyei, nzauh nyei. Aav zorqv muoz-muoc yiem jienv mbuo cing-gorqv nyei, ninh bun sienc nzengc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv. So trust in God, and He will hold you tight during difficult time. Whenever you face difficult time, trust in your Lord Jesus Christ. Trust in God. Believe in Him. And He will stay close by you. Not only He will stay close by you, He will hold you close in His arm. Hnangv nor mbuo zuqc bungx hnyouv yaac sienx hnyouv, yaac kaux Ziouv Tin-Hungh. Dongh mbuo buangh zuqc nyei seix hnyouv nyei sic fai, buangh zuqc haaix nyungc baac, maaih sic fai, maaih waaic nyei jauv fai, haaix zanc mbuo kungx haiz Saadaan yaac zuqc nyungc baamh gen mienh ndongc naaiv camv nyei, haaix zanc ninh kungx mangc mv faaux mueic mbuo hnangv, kungx mangc dingc mbuo zoux doqc mbuo hnangv oc, lorz naaiv lorz wuov daaih hoic mbuo hnangv. Mv baac dongh nor ziangh hoc mbuo sienx, mbuo yaac kaux mbuo Ziouv Tin-Hungh nor, ninh bun mbuo yiem, ninh yaac yiem nitv fatv mbuo ga'hlen, Se gorngv ninh korv-yiem nitv fatv mbuo ganh hei, ninh oix qam jienv mbuo yiem ninh la'kuotv gu'nyuoz, mv bun haaix nyungc caeqv duqv mbuo cuotv yiem ninh la'kuotv gu'nyuoz, yiem ninh buoz gu'nyuoz norm ziangh hoc. Jiex daaih gorngv mbuo zuqc maaih patient, wuov laaix se gorngv mbuo zuqc maaih patient, mbuo maaih suonx hnyouv nyei, maaih sienx fim nyei daux gaux. Maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc mbuo zungv gorngv, Ov, fatv haic aqv, taux fatv haic aqv oc. Mbuo zungv zuqc duqv zuqc zipv mbuo nyei fuqv mv baac maaih ziangh hoc mbuo ganh hnyouv namx mingh, mbuo mbungh mbienv mingh, Aav, yie duqv mv duqv orv, yie duqv mv duqv orv. Mv baac taux ziangh hoc, yiem Tin-Hungh ziangh hoc, ninh bun mbuo duqv daaih. Naaiv se gorngv perseverance oc. Mbuo zuqc maaih perseverance. Mbuo zuqc diev duqv yaac maaih noic kaux mbuo nyei sienx fim, kaux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Some people say they are Christian, but they not acknowledge the divinity of God. Mbuo maaih mienh camv nyei, mbuo gorngv mbuo nyomc yaac laengz gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Mbuo gorngv, Ov, Ziouv Tin-Hungh naaic za'gengh zoux Ziouv Tin-Hungh nyei lorqc. Mv baac mbuo gorngv za'gengh sienx, gorngv za'gengh kaux ninh gengh zoux Tin-Hungh. Weic zuqc maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei mbungh mbienv. Se gorngv mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh sienx ninh zoux Tin-Hungh ndoqc Dorn, mbuo za'gengh sienx ninh zoux Tin-Hungh, maiv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc, meih mv haih mbungh mbienv. Meih nyei nzangv meih bieqc jienv bieqc norm koiv naaic, wuom mv haih seix, mv haih maaih jauv-zieqv daaih, zoux bun meih hungh heuc fai, Ov, nzangv oc, wuom mietc nzaengx loh, mbuo ndortv nzangv loh, nzangv zemh loh. Mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo yangh nyei jauv maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc mv gunv haaix nyungc baac, se gorngv mbuo kaux mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv mv maaih haaix gorngv mbungh mbienv. Divinity naaiv se gorngv Ziouv Tin-Hungh benx Ziouv Tin-Hungh nyungc oc. Ninh nyei fiem-fingx fai ninh nyei eix leiz fai ninh nyei character fai oc, ninh se Tin-Hungh. Hnangv mbuo gorngv Ziouv Yesu oc, ninh benx Tin-Hungh fai mv benx? Ninh za'gengh benx mv benx, ninh za'gengh duqv Tin-Hungh duqv njiec naaiv baamh gen daaih benx mbuo baamh mienh fai mv duqv benx oc? Mbuo maaih norm mbungh mbienv nyei hnyouv naaiv. Se gorngv mbuo duqv sienx, mbuo gengh sienx, ov, naaiv Ziouv Tin-Hungh, ninh gengh benx Ziouv Tin-Hungh nyei. Zeiz nyei lorqc, ninh jiex naaiv baamh gen ninh oix zuqc daic nyei weic zuqc ninh njiec naaiv. Ninh oix zuqc weic ninh hnamv mbuo. Ninh oix zuqc benx oc, yietc dauh ba'gi yungh div mbuo nyei zuiz. Hnangv nor jiex daaih mbuo daaih mv zuqc yungz saeng-kuv, zuqc maaiz saeng-kuv oc. Mbuo loz-hnoi nyei jauv, mbuo buoz-zaangc nyei jauv naaic, ka'naaic hnangv mv dien mbuo nyei loz-jauv nor. Mbuo dorngc zuqc zuiz, mbuo zuqc mingh maaiz jai, maaiz norqc, maaiz ngongh, maaiz yungh, oix zuqc dorh mingh bun ninh mbuo sai mienh mingh ziec bun Tin-Hungh div ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac Ziouv Yesu ninh nziec daaih ninh div mbuo nyei zuiz se bun mbuo oc, mv zuqc maaih zuiz. Mv baac bun mbuo se gorngv hungh hec oc, loz-hnoi naaic mv gunv mbuo zoux dorngc haaix nyungc mi'aqv. Yie maaih nyaanh nyei bun zoih nyei maaiz daaih ngongh mingh bun sai mienh ziec bun Tin-Hungh naaiv nyei dorngc nyei jauv yie daaih ziangx mi'aqv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ninh njiec daaih nzunc ninh oix mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo zuqc longc haaix nyungc ga'naaiv zuqc ziec, zuqc div mbuo nyei zuiz, ninh div ninh mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc longc mbuo nyei hnyouv zipv ninh zoux mbuo Ziouv Tin-Hungh, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo gengh zuqc yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo gengh zuqc sienx ninh, zuqc kaux ninh, ninh buatc naaiv gauh jienv jiex. Naaiv se weic zuqc zien hnamv ninh, yaac zien laengz, yaac zien zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. So they simply think that Jesus is a scholar, good teacher, a healer, or a philosopher. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo maaih guai doqc sou hlang, jaa doqc sou hlang, jaa leih go Tin-Hungh, doqc scientist, doctor fai haaix nyungc oc. Ninh mbuo guai mv deix weic zuqc ninh gorngv, guai nyei maaih haaix nyungc laaic oc, baamh gen naaiv maaih haaix nyungc. Ninh guai mbuo, guai naaiv cuotv seix daaih naaic mbuo maaih haaix nyungc zeix mbuo. Da'hnangv yiem dieh norm nyei zanc mbuo scientist mangc ni, mbuo astronomer mangc ni oc, haaix zanc mingh dieh norm lungh ndiev mangc ni, mingh taux gorngv, ov, norm dorngx maaih wuom naaiv, da'maaih maengc oc, maaih gaeng yiem. Mbuo da'hnangv gaeng naaiv, mv baac mbuo maaih buoz-zaux haih cuotv seix da'maaih hnangv nor oc, maaih haaix nyungc seix mbuo daaih. Naaiv lungh ndiev ganh cuotv seix mbuo ganh butv daaih hnangv oc. Ninh mbuo nyei sienx hnangv nor. Ninh mbuo maaih deix gorngv ninh mbuo sienx nor, sienx nyei lorqc, Yesu ninh maaih lorqc. Nziex ninh doqc sou ninh maaih cong-mengh daaih hnangv, ninh haih gorngv waac mbiaangc, gorngv waac guai taux oc. Doqc sou hnangv, doqc mbuo kaux mbuo hnangv mbuo nyei Ging-Sou naaiv hnangv daaih fai hnangv oc. Kaux horqc dauh hnangv ninh ganh guai, maaih cong-mengh ninh hiuv daaih ninh njaaux hnangv oc. Fai ninh ganh benx ndie-sai mienh, ninh haih zorc mienh oc. Haih longc naaiv longc wuov zorc mienh. Hnangv ih zanc mbuo buoz-zaux gorngv haih wuotv buoz-zaux bun mienh oc, wuotv liuz mbuo nyei buoz-zaux mbungv lorqc, wuotv liuz mbuo daaih mbuo nyei alignment. Dongh mv deix jauv ninh mbuo sienx mv deix jauv. Mv baac ninh mbuo mv gengh sienx gorngv Tin-Hungh se Ziouv Yesu benx Tin-Hungh. You can believe all things you want about Jesus, Even he is a prophet sent by God, you could believe that. Mbuo baamh mienh haaix dauh yaac maaih sitv oc. Free will, we call it, maaih sitv. Freedom, free choices to believe whatever you want to believe about Jesus Christ. Mbuo dauh dauh mienh yaac maaih qangx, yaac maaih sitv, yaac maaih ziangh hoc. Mbuo oix gorngv Yesu benx haaix nyungc baac yie bieqc meih. Mbuo se gorngv heuc ninh zungv benx douc waac nyei mienh, Tin-Hungh paaiv daaih hnangv Elijah fai Moses wuov deix fai John wuov deix naaiv, Yo^han wuov deix naaiv, a prophet only. You can believe anything you want, 'cause you have that free will, that free choices, that freedom. Mbuo dauh dauh haih dingc gorngv Ziouv Tin-Hungh fai Yesu naaic benx haaix dauh, benx douc waac nyei mienh hnangv fai, zoux ndie-sai hnangv fai. Weic zuqc Tin-Hungh ninh paaiv meih, ninh mv aapv meih, ninh mv hatc meih. Meih ganh oix ginv, meih ganh oix zipv, ninh se benx haaix dauh yiem meih nyei maengc. But if you do not believe Jesus is the Son of God and is God, and it is necessary for him to die for your sin and place your faith in him, then you don't actually know him. Se gorngv mbuo gorngv gengh sienx Ziouv Yesu gengh benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, ninh gengh benx Tin-Hungh, yaac ninh yaac gengh oix zuqc ding yiem nzangc jaax, yaac oix zuqc daic yiem nzangc jaax. Ninh nziaamv yaac zuqc liouh njiec yiem nzangc jaax weic meih nyei zuiz, weic meih. Meih nyei sienx fim, meih nyei maengc, meih za'gengh mv hiuv duqv ninh naaic za'gengh haaix dauh yiem meih nyei maengc. Se gorngv meih mv gengh zipv ninh hnangv naaiv, meih mv gengh sienx hnangv naaiv, meih mv gengh hiuv duqv ninh se haaix dauh. Mv gunv gorngv meih sienx Yesu mienh fai, mv gunv meih mv gengh sienx Yesu mienh fai, fih hnangv nyei meih mv hiuv duqv ninh benx haaix dauh, ninh se haaix dauh yiem meih nyei maengc. So it's true, Jesus is fully human. And it is also true that Jesus is fully God. Zien nyei oc, Ziouv Yesu, ninh yaac gengh zien nyei baamh mienh, maaih nziaamv nyei, oix zuqc nyanc mbuo baamh mienh nyei lai-hnaangx, yaac zuqc taux Gaa^laa^lai baamh gen nyei qiex nyei, da'hnangv mbuo nor, oix zuqc nyanc baamh gen nyei lai-hnaangx, oix zuqc maaih nziaamv nyei, liouc cuotv nyei, yaac zuqc taux mbuo Gaa^laa^lai nyei qiex nyei naaiv baamh gen nyei, bun mbuo haih duqv taux mbuo daauh norm qiex yiem tin-dorngh. Mbuo nyei Ziouv Yesu caux mbuo different se gengh benx Tin-Hungh. Naaiv baamh gen nyei daic qaqv mv haih hingh, mv haih ndongc duqv ninh, mv haih henv gauh henv jiex ninh, mv gorngv maaih qaqv jiex ninh. Ninh gauh henv jiex, ninh mv zuqc daic, ninh nziaamv zuqc liouc njiec nyei. Ninh zuqc taux Gaa^laa^lai norm qiex naaiv baamh gen nyei, mv baac ninh mv zuqc daic, weic zuqc ninh benx Tin-Hungh. Mbuo different, mbuo dauh dauh baamh mienh oix zuqc daic. Believing Jesus is the Son of God and is God is absolutely essential to understanding how we are saved. Dongh mbuo duqv sienx Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh ndoqc Dorn, yaac Yesu se gengh benx Tin-Hungh se jienv haic bun mbuo, bun mbuo haih duqv hiuv, yaac haih lorz duqv buatc, mbuo haih duqv yietc liuz nyei siang-maengc, mbuo haih duqv njoux. Naaiv se jienv haic bun mbuo, mbuo hiuv duqv ninh zoux Tin-Hungh ndoqc Dorn, yaac benx zien nyei ndoqc dauh Tin-Hungh hnangv. So don't spend one more minute on believing Jesus is anything less than the Son of God and is God. Our eternal destiny depend on it. Hnangv nor mbuo mv dungx guangc mbuo ziangh hoc aqv. Mv dungx bun mbuo nyei hnyouv hungh mbienv aqv. Mv dungx bun mbuo sienx fim hungh hec hiou nyei, daaih hoic mbuo nyei maengc aqv, bun mbuo maiv lamh kaux maiv lamh hnamv aqv. Hnangv nor mbuo zuqc bun mbuo yaac gengh zuqc sienx gorngv Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ziouv Tin-Hungh se mbuo nyei Ziouv Yesu aqv. Weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh kaux mbuo nyei sienx fim, kaux mbuo nyei hnyouv, gorngv mbuo buatc Tin-Hungh, mbuo buatc Yesu naaic haaix dauh, ninh se benx haaix dauh. Ih hnoi mbuo mangc taux, is Jesus really God? Weic zuqc yie hnamv taux maaih ziangh hoc mbuo mv gunv haaix dauh baac mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Any situation, any circumstance that you faces, you have a struggle sometime. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc haaix nyungc jauv yiem mbuo maengc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo haih mau. Mbuo nyei sienx fim haih mbungh mbienv. Mbuo nyei sienx fim haih maaih qaqv. Mbuo haih tuix bouc yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mangc mv buatc ninh za'gengh benx Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn fai? Ninh za'gengh duqv benx Tin-Hungh nyei fai? Weic zuqc mbuo nyei seix naaic ba'laqc camv haic yiem mbuo nyei maengc, mbuo ba'laqc kouv haic. Mv baac ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou mbuo duqv buatc, ninh se benx doz yiem gorn wuov, yaac benx doz yiem naaiv cuotv seix. Mbuo duqv buatc yietc diuh hiuv.